Karena saya adalah alumni Dayah Darul Munawwarah. Lôn, biarpun droe-droe nyoe kadang-kadang barô neukalon nyang barô-barô trok, karena na laporan dari sahibul bait panitia, geupeugah aneuk miet barô mateng 200, karab trok 300 droe aneuk miet barô mateng nyang trok keunoe u Dayah Anwarul Munawwarah, yaitu dayah nyang barô neuresmi lé Abu sekitar 2 atau 1 tahun setengah. Kadang-kadang barokon na cit neukalon lôn, kadang-kadang lôn karena lôn jak dakwah-dakwah u gampông droe nyoe. Kèe pernah lihat gua? Pernah? Pernah kan? Kadang-kadang na neukalon-kalon lôn barokon. Lôn adalah alumni resmi Dayah Darul Munawwarah di Kuta Krueng, sebelah sawah ini, ini pondok kita. Ai likot blang nyoe kan Kuta Krueng ah. Berarti malam nyoe Allah takdirkan untuk meurumpok dengan adoe-adoe ulôn tuan nyang memang neujak beuet bak Dayah Anwarul Munawwarah pimpinan Abati di Kuta Krueng, nyang beliau keluarga besar Dayah Darul Munawwarah. Jadi adak pih hana jiôh lôn jak, adak pih aduen neukeu lôn, adak pih lôn beudôh di Meureudu, adak pih Abati gurèe lôn, nyang namun adat istiadat lagèe biasa. Paham ke? Alhamdulillah. Jadi di ateueh teukeudi Allah, lôn tuan menjadi alumni di Dayah Darul Munawwarah thon 1999. Tahun 1999, lôn tuan berangkat dari gampông di Keudè Klep. Na awak Keudè Klep nyoe? Nah. Makanya jak beuet nyan harôh jiôh bacut, bèk toe that gampông. Meunyoe jiôh bacut, tanyoe menjadi ada warna baru di musafir itu. Lôn gampông di Geudong Pasè, awai lôn jak beuet di Dayah Darul Muttaqin Al Hasani Al Aziziyah, toe rumoh lôn dayah cit. Dayah Abu Laga Barô almarhum. Thon 1999, geumè lôn keunoe u Dayah Darul Munawwarah, meunyoe Abati geuturi, aneuk murid Abati mè lôn, Teungku Kamaruzzaman atau geukheun Bangsa Aceh. Ha, Bangsa Aceh mè, ha, payah lôn mita cit bak Abati. Karena Bangsa Aceh nyan Teungku Kamaruzzaman nan geuyue hei dayah Kuta Krueng Bangsa Aceh. Karena geuh nyan meunyoe geumè poli galom geusomi geukuk bibiri. Oh, buah. Galom geusomi ka geukuk. Ha kan? Jadi gobnyan mè lôn keunoe. Bangsa Aceh nyan geubeuet bak Abati. Aneuk murid Abati, Teungku Kamaruzzaman. Nyang mè lôn keunoe Teungku Kamaruzzaman nyoe. Thon 1999. Ban geubloe Honda mantong Abu Kamaruz masa nyan. Geubloe Honda Astrea Star. Astrea Star hana lé ureueng nyoe, Astrea Star jih beda ngon Prima. Meunyoe Prima bregeh jih tupat, meunyoe Star kon. Meunyoe Star Honda lagèe Honda Prima bregeh jih lheueh tupat na canggok lagèe nyan dua aneuk ukeue. Jadi até tarhem jih, até tarhem. Beda karena bregeh lagèe nyoe. Nah kan? Meunyoe Prima bregeh jih meunoe tupat. Karena meunyoe Star nyan nak lheueh tupat bunoe na congkek, na pha bieng lom ukeue bunoe. Jadi até tarhem jih meujeh tanyoe meu-action. Ha. Trok lôn u Dayah Darul Munawwarah dari Geudong, Honda gobnyan dari Geudong poh 8 beungoh. Dari Geudong. Poh 8 beungoh dari Geudong, trok keunoe u Ulee Lheue poh 3. Poh 8 bak kureueng, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, 7 jeuem. Perjalanan wajar karena pakon Honda baru. Kon Honda baru, Honda ban gulai teungku lôn. Jak bacut-bacut rot binéh sabe-sabe jak. Rot binéh sabe-sabe dari geudong. Nyang geutit-tit di buleumpeue geutit-tit, peue-peue nyang na geutit-tit, bèk mupok tit, tit, tit. Mungkin itulah perjalanan terlama di dunia kadang. Hai dari geudong keunoe u Takrueng 7 jeuem. Lawét nyoe 7 jeuem dari Aceh tapo u Arab keudeh 7 jeuem. Ilôn dari geudong keunoe u Takrueng 7 jeuem ék Honda Abu Kamarun. Pajoh bu cok uroe, pat matang geulumpang dua. Hana saté paléh lom masa nyan. Saté siang malam sagai. Teutrok lôn dayah u dayah Darul Munawarah Kuta Krueng, lôn ék beuet glah dua aju bak gurèe Azhar malam. Gurèe Azhar jinoe geupeudong pesantren atau geunak buka pesantren u Peudada, nyang jinoe tinggai geuh di Ulèe Glé. Meunyoe na neuwoe u dayah Darul Munawarah Kuta Krueng, abang Teungku Munawir nyang duek-duek bak rumoh bu deh na. Abang geuh nyan, nyan gurèe malam lôn. Ya. Jadi alhamdulillah, lôn meugantoe-gantoe, deungon meugantoe-gantoe thon, thon 2010, lôn meukeuluwarga u Gampông Meuraksa. 2010 lôn meukeuluwarga u Meuraksa, umi lôn, mak aneuk miet lôn juga alumni di Darul Munawwarah Kuta Krueng. Jadi lôn ureueng Geudong, lôn duek di Meuraksa. Tahu ke di mana Meuraksa? Ndak tahu? Tahu kan? Meuraksa itu adalah bak meukat-meukat adek kak na. Hah? Jadi kalau ke lewat Meureudu pastilah ketemu adek kak na sampéng kan? Adek kak na, adek kak la, adek kak tun, adek kak mah. Le adek sideh. Maka jih kan meunyoe jak-jak keudeh piôh-piôh bak lôn weh. Mak kujok adek sapo-sapo. Gadoh ngon adek, adek bak keudè kupi sabe. Na cit meukat adek bak keudè kupi, inoe i gampông nyoe na cit meukat BO adek bin nyoe. Meumangat ah. Aci jak tiga keudeh, adek matong bebe cupe. Bebe kupiah lôn adek. Tiga tapajoh, meugapah haba tu. Ah. Nah, oke, ya. Nah, i Kuta Krueng jameun keu jameun hana sikula, maka jih lôn hana lôn jak sikula jameun di Kuta Krueng. Saya ndak sekolah di Kuta Krueng. Lôn tamat SMP sagai. SMP dulu beda dengan SMP sekarang. Kok SMP sekarang anak-anaknya gede-gede. Anak-anaknya cantik-cantik, anak-anaknya bersih-bersih. Ternyata awak droeneuh keu lagak-lagak awak droeneuh. Ah, karena apa kan? Makanan pih ka bergizi. Wajar lagak-lagak aneuk bacut, makanan ka bergizi, pergaulan ka meu'ala bacut. Ha? Tawoe gampông lom, tawoe gampông lom, geubi péng lé mak lom, dan main HP lom tawoe gampông. Inoe hat nyoe lagak-lagak nyoe. Makajih teungoh lagak-lagak nyoe payah beuet teungoh gleh-gleh ulèe, bèk teuka tuha baru neujak beuet hase. Teuka tuha teuka beuet geupeugah lé gurèe A, tadeungoe B nyoe. Geupeugah B, tadeungoe C. Saya SMP sekolahnya tok. Ndak ada SMA saya. Dan lôn hana carông pih, kadang-kadang carông droeneuh ureueng ngon lôn. Tapi ngon beureukat lôn jak beuet u dayah Darul Munawwarah Kuta Krueng dan lôn jak ngon meungabdi u Bina Kemampuan. Insya Allah, uroe nyoe dak hana carông that, tinggi-tinggi ge, teungak-ngak ge awak droeneuh hana. Lôn duek inoe na meuri teungak-ngak lôn? Hana kan? Teungak-ngak awak droeneuh na. Ha. Lôn sikula SMP, teuka lôn jak sikula. Dak SMP jameun beda ngon SMP uroe nyoe. Lôn woe tangen matang, geubloe tangen fonik lé abi lôn almarhum, Allahummaghfir lahu, ngon mak lôn, Allahummaghfir laha, geubloe tangen matang, kamoe ngon weng tangen matang, hanjeuet leupah-leupah weng, karena meunyoe leupah weng rhot ranté. Iji keunan tangen jameun, harôh weng, hanjeuet weng tiga, meunoe kadang nyoe weng tiga rhot ranté, harôh. Ya? Awai tangen sabab jak sikula. Lawét nyoe ka cati aneuk miet, lawét nyoe ka cati geutanyoe watèe jak sikula ka geuintat lé mak, ka geubloe Honda SMP, SMA ka geubloe Honda, ka geubloe HP, awai kamoe hana Honda, hana HP, hana sapeue hana. Jak sikula geujok péng lé mak ateueh sagai meunyoe na 100 atau 200 rupiah. Paléng le 500 rupiah. Woe jak piléh boh-boh meuria, woe jak piléh boh-boh kèh kamoe. Meunyoe sagoe lôn ikheun boh kèh, boh kèh nyan jih hana teubai, glue aneuk jih hana teubai. Ai sagoe lôn deh. Hana teubai jih. Bebeno sagai. Woe sikula jak piléh boh kèh kamoe, jak peujruek kadang-kadang, kadang pajoh meunan sagai. Jadi kehidupan dulu beda dengan sekarang. Makanya kèe-kèe kok sekarang ini, kèe rajinlah belajar, insya Allah kèe jadi siap menjadi generasi penerus agama. Lôn dua SMP hana lôn jak sikula. Lôn jak u dayah Darul Munawarah sagai. Tapi jinoe alhamdulillah ngon beureukat doa-doa gurèe, doa Abu di Kuta Krueng pertama, nyang keudua doa Bati sinoe, lôn tuan adalah meunurot peugah, ka hayeue bacut bèk tapeugah nyan, sang-sang cit nyoe. Sikula hana SMP, sikula hana, tapi kok ke Istana Negara, ke bertemu Bapak Presiden Jokowi sama Bati kami. Apa ke teungangak-teungangak? Ilôn sikula hana, SMP sagai kujak sikula, tapi 2019 kamoe ngon Bati, Walid Kirani sinoe, na Ayah Jol di Blang Panyang, kamoe jak duek bak Istana Negara, bak Hotel Pullman di Jakarta. Hotel Pullman nyan simalam mantong 2 juta. 2 juta bayeue simalam. Awak droe keuh bu 200 rhai ka jok péng inoe. Kamoe jak awak 4 uroe kamoe ngon Jakarta ngon Bati bertemu dengan Bapak Presiden yang terhormat Insinyur Haji Joko Widodo. Wah, oke. Meurumpok Surya Paloh lom, tokoh Aceh, pemimpin Partai Nasdem. Hana meurumpok Umi Megawati, hana. Keubeulah halangan. 2019 bertemu Bapak Jokowi, salah satu teungku Aceh yang muda waktu itu, ada beberapa teungku lain yang muda juga, salah satu teungku muda yang di bawah Bati yang bertemu Bapak Presiden Joko Widodo, ini orangnya. Pakai. Makanya kupeugah bak awak droeneuh, malam nyoe kujak keunoe kuyue beuet. Beuyakin bak neubeuet, beuyakin bak takzim gurèe, pakat ngon lam keunoe. Bèk trok keunoe, beuhemat, bèk le that ya, bèk le that makan. Paham ke? Péng bu geujok. Paham-paham mantong, bèk péng minyeuk hana jok hanjeuet. Péng bu jok, péng minyeuk jok. Bèk meurah teutrok keunoe, rhot kupiah geucok, rhot ija krông geucok, rhot luweue geucok, rhot luweue kolor geucok. Tantang cit aneuk-aneuk ureueng na péng that teutrok keunoe, kupiah rhot hana cok, bah inan keudeh, ija krông rhot hana cok. Kolor rhot ka blah laén. Tantang si ayah teupeue gampông, ayah awak ka keusaban geuh ayah lôn jameun cit. Aku tu'oh kadar ekonomi yah teukadang i gampông geukoh sagai, kadang jaroe mantong teugeubeuet teugok geupakèk sarong jaroe itam. Assalamualaikum. Ai akoh sagai yah di gampông. Akoh na leumo yah di gampông, RBT yah di gampông. Maka jih teutrok keunoe beuyakin beuet. RBT yah di gampông kadang beujaket hana geurhah. Nyan dum hana péng. RBT lawét nyoe kon teuta-ék ka nyan dum beujaket dua lapéh BGB naga. Ya. Kon teuakheun keu RBT, maksud jih nyan dum hana péng. Teuta-ék likot hana teupeugah-peugah haba, hana teupeugah-peugah haba geutanyong lé ureueng RBT, hana teungku peugah-peugah haba goe. Hék lôn. Padahai kon meunyoe tapeugah haba, tamong asam nyan maté mabök. Hana geurhah-rhah. Pakon hana geurhah, hana péng. Maka jih teutrok keunoe ureueng droeneuh dayah nyang ka geujak jok, nyang ayah aneuk ekonomi leumah, nyang ayah aneuk watèe-watèe uroe geujak teumarék RBT, geujak kueh daka, geujak kueb eungkôt lam blang, peureuté jak tupah, peureuté jak tupah meu-ueh. Nyang peureuté jak tupah meu-ueh na aneuk lam kawan, maka jih beuyakin teubeut. Nyoe nyang peureuté yah teutupah meu-ueh watèe uroe nyang meu-ueh ngon meutoe krok ipo ateueh badan lam atra lam mio nyoe. Igop teuh beudôh beungoh, tawi beudôh beungoh, teuh tarek mata ayah teuh kon teuh tarek leuhop. Hék that. Ha? Igob teuhih idong, idong iteubiet beutôi, idong ijo iteubiet. Yah tanyoe kon teuhih idong leuhop iteubiet. Hék that keureuja. Makanya bak watèe trok keunoe u dayah beuyakin. Ka deungoe? Ha, kèe akan jadi manusia, kèe akan jadi orang besar, kèe akan jadi ulama, biarpun ayah kèe bukan ulama. Ingat itu. Orang lain bisa, kita juga orang. Beuyakin bak beuet. Lôn hana tamat SMP kujak sikula. Tapi jinoe alhamdulillah ka na beu-beu sapeue jinoe ka tinggai di Meuraxa, sideh di Meuraxa. Na pesantren cit, aneuk agam ideh mah hana dumnoe nyoe karab 500 ureueng kok jai nyang ka peunoh hari kan. Ideh hana ganteng-ganteng gaya awak ka. Tapi teungak-ngak lheueh keunong. Walillahilhamd. Jadi, jinoe ka lôn peugöt pesantren di Meuraxa deungon nama pesantren Darur Ridha Al Munawwarah, karena tanyoe cabang Kuta Takrueng. Ureueng droeneuh singoh di cabang nyan, nyan cit nyan. Inoe hai ka jeuet peusiap nan-nan laju. Ubah nan-nan laju ilèe ka, ka jeuet peusiap nan-nan laju. Beuet ilèe beuyakin teungoh cabang nyan cit. Jadi ideh hana geuh, ideh ureueng agam tok, hana ureueng inong, inoe pih ureueng agam tok, hana ureueng inong. Jadi meunyoe jak-jak Meuraxa, meunyoe watèe ka malem atau watèe ka lheueh-lheueh uroe raya gohlom balek keunoe piôh bak lôn beuh. Ha, kujok adèe-adèe sapo-sapo. Ha, ka. Ha, jadi, lôn jak beuet keudéh u Darul Munawwarah, lôn keuluwarga, berarti u Meuraxa ka 12 thôn. 12 thôn lôn keuluwarga, tinggai sideh di Meuraxa, umi pih ulôn keubeutulan umi Darul Munawwarah juga alumni gampông di Meuraxa. Lôn hana panyang lôn jak sikula, lôn peugah bak droeneuh. Lôn SMP lôn jak sikula sagai. Tapi adak SMP lôn jak sikula hana saban lagèe gob cit. Makanya sikula nyan peureulèe. Cuma bèk tajih that, karena ngon sikula nyan saban cit ngon tabeuet. Peureulèe sikula peureulèe, beuet juga leubèh peureulèe. Nyoe watèe ka trok droeneuh keunoe beuyakin bak neubeuet, beuyakin bak neuék beuet. Malam-malam Jumat muhadharah. Na muhadharah malam Jumat? Na balèe teuh? Oh, kabilah droe maséng-maséng. Ah, i gurèe pih meunan. Tiep-tiep malam Jumat lheueh geupeuék aneuk miet bèk geujak u keudè. Ah. Keu gurèe pih peugah cit, ai gurèe nyoe adoe-adoe lôn kadang-kadang. Ai rumoh tuha lôn biarpun carông-carông awaknyan. Tapi sang han cit sang. Ka kupeugah. Karena duek ikeue ureueng kon mangat jih. Abati geuduek ikeue ureueng neukalon, teuh abati ni geuduek ikeue ureueng hana grogi geuh. Tanyoe nyang hana tatu'oh nyoe grogi tanyoe. Dah ada peue peugah nyoe teuh trok keunoe. Karena ureueng mata bandum keunoe kan. Ya ubit-ubit mata bandum keunoe, nyang rayeuk mata bandum keunoe, nyang ganteng-ganteng pih keunoe mata. Ya hana meu'oh ta'oh pih keunoe mata. Ya. Nyang tumbon-tumbon pih keunoe mata, nyang hansét-hansét keunoe. Ya kan? Nyang hansét-hansét kilo pih mata keunoe. Kon mangat pada peugah kon. Padum mata keunoe, karena mata manusia lebih kejam daripada mata harimau. Ha? Bertahannya mata manusia bisa bertahan di atas mata manusia, berarti kèe udah berani. Beda kira mangat duek ban tak bati keunoe, teuk duek bak-bak nyoe geupeugah ba, kira mangat ka cit ék teuka keunoe. Nyan hai teubiet roh-roh pih bah teuka. Adak pih guru-guru meuseue. Han keumah haji miet nyoe cukup bahaya, kon gét miet jih, miet jih jadi peugah-peugah keunoe jih nyoe. Oh, iya, bahaya. Betul? Cukup bahaya miet nyoe. Nyoe salah-salah, ha, deungon peugah, roh tapeugah, ata-ata sot. Roh tahoreumat abati, tuan teubi. Horeumat abati, horeumat abati, horeumat. Karena ha, deungon peugah. Nyoe mata manusia nyoe ka keupeue ka mangat duek nyoe salah-salah, ipak abati keuduek. Nyang pat abati, nyang pat abi, iho abati. Nyang pat gurèe-gurèe dum mandum, nyang pat meukupiah mandum keunoe. Mandum pakai kupiah, hana teurilih teuh teungku teuh pancuri nyoe. ka kira mangat kan. Nyoe salah-salah bak tapeugah bah, leumoh taju inoe, leumiek taju, teubiet roh-roh teuseudeukah nam pocok. Makanya lôn peugah malam Jumat PHE muhadarah. Lôn salah satu orang yang naik muhadarah waktu di dayah Darul Munawarah. Lôn kuék muhadarah cit hana kuteubiet keudè malam Jumat. Bèk ka kira wakah Teungku Muhammad Sang Wali merasa sangat nanti muhadarah api keuteubiet-teubiet malam hana. Lôn kuék muhadarah cit. Idéh malam Jumat, makanya malam Jumat bèk lé teubiet, bèk lé woe u gampông, gurèe-gurèe geupeungon, geupeugah haba bèk ôk. Bèk tayue baca khutubah lé gob, adoh peugah sabé tu seumayang limong watèe simalam, suboh, luhô, asa, maghrib, isya. Sabé-sabé ata nyang ka geutreun Nabi Isa, ari mantong bahan sot. Pakon karena idéh ya, bu, muhadarah, teuh trok gampông, meuteulolo teuk, teuh geuyue peuratoe gampông, adoh peugah sabé droe na soe syeuruga mandum. Droe na soe syeuruga, soe syeuruga mandum, kaum muslimin muslimat. Asoe syeuruga droe mandum. Asoe syeuruga, asoe syeuruga, seumayang tan. Pakon han geuteupeue peugah. Maka jih lôn peugah peusan bak droe muhadarah, beuet, beucarông tanyoe, beugagah, bèk teungoh. Pike gob deh trok dayah saleh keunoe. Lé tajak makan duri meubu hana lheueh peugah gob, kai pakat woe re gob, ikheun lé ngon jih teungku gohlom lheueh bu nyang kon saleh teungak ngak. Gob kaya woe re jih meubu gohlom lheueh. Ha. Jadi alhamdulillah lôn tuan ka neupeurumpok lé Allah ngon droeneuh selaku abang droeneuh pada malam yang berbahagia raya nyoe. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Di mana di ateueh titah beliau, pada malam yang berbahagia raya nyoe, tanyoe ka neubi lé Allah masuk dalam tahun Hijriah, yaitu 1444 Hijriah. Ini adalah tahun baru Islam. Makanya, meunyoe thon nyoe, mandum dayah, dayah-dayah besar khususnya, untuk geupeugét acara, untuk acara Muharram, baik na bagi hadiah, ladum hadiah ala kadar mantong, atau memang geupeugét hadiah untuk keumewah. Meunyoe lagèe nyoe mewah that hadiah, kula hadiah, kula lagak apa. Kan? Nah, nyang ka meurumpok-meurumpok hadiah bunoe nyang neupeurtahankan, nyang galom-galom meurumpok ka jeuet lagèe nyan teuh. Nah, kan? Nyang galom-galom meurumpok hana payah beulajar hari. Duek-duek mantong. Igob bah meurumpok-meurumpok, igob carông, ijeuet, imafai, teutrok gampông aktif, seumayang taraweh di tim safari Ramadan, teutrok gampông game ipoh ingon. Pakon, idéh awak orang. Ha, game ipoh ingon. Ubine aju-aju. Teumalem gob meumalée teuteup, entah meurumpok han tajeuet. Nyan lam kawan nyoe keu na bati ukeue, na bia ukeue, na wallet ukeue, na abana. Nyoe lam kawan-kawan nyoe kan han taturi deh nyoe. Syarat malem nyan hana le that, hana meucéh yah teuh teungku ureueng hana payah. Nyang penting droe teuh yakin doa gurée, nyang penting gét doa gurée, biarpun hana-hana that carông tidéh. Beuet jumeu'oh keudroe. Antée nyang carông-carông cit ka icok lé kleueng. Nyang carông-carông ka bagah meukawen. Nyang carông-carông ka geujak meukat busoe singoh. Nyang carông-carông ka jak meukat bajée. Nyang carông-carông ka jak meukat es buah. Nyang carông-carông ka jak u laôt singoh. Nyoe tinggai teuk nyang peureté-peureté leubot-leubot dalam idéh nyoe keuh kadang nyang jeuet keu teungku. Kok hana antée nyoe. Makanya pertarungan ini belum selesai. Makanya kita harus sadar bahwa hidup ini belum tentu arah, belum tentu kesimpulan. Makanya belajar. Dak mak teuh kon umi, tanyoe na keuseumpatan jeuet keu teungku. Dak ayah teuh kon waled, na keuseumpatan jeuet keu teungku. Makanya beuet saban keuseumpatan nyoe neubi lé Allah bandum. Cuma kadang-kadang brat leubeh bagah malem aneuk teungku ngon kon aneuk teungku meunyoe yakin. Brat bagah nyan bacut ngon aneuk laén. Meunyoe aneuk teungku, itreun beureukat abu geuh keu gobnyan, bagah malem gobnyan bacut. Lagée tanyoe biasa lagée lôn, hana peue itreun, soh teuh itreun. Hai maksud jih ka hana peue itreun abu teuh kon teungku that. Ha kan? Tapi adak kon abu teungku that ngon beureukat gurée, beureukat, yakin droe ateueh Tuhan geubi. Jadi ini kesempatan sama untuk kita semua. Makanya jangan berkecil hati, dak pi uroe nyoe galom-galom jeuet nok sampai nok lhée blah, adak pi uroe nyoe sakét-sakét di dayah bacut saba. Bèk-bèk oh sakét kawoe. Bèk oh meutoe-toe punyueng kawoe. Pakriban han meutoe-toe punyueng, barokah hantom tadeungoe bang. Barokah hantom tadeungoe bang gampông. Teutrok keunoe ka meutoe-toe punyueng, ka beukah ka sakét punyueng. Wah, ma. Kawoe. Beuôk gatai kawoe. Beuôk sakét mata kawoe. Hana payah woe, meunyoe sakét mata trok mata-mata aju keudeh. Hana payah woe. Beuôk mawoe pi kawoe, peue mawoe-mawoe manyak-manyak dah. Adik meu ureueng rayeuk bebe kamoe mawoe nyoe. Mana manyak dah peue mawoe. Oh, kilau hansip dah mah. Mawoe. Bèk woe-woe na deungoe. Nyoe ukeue harus meuingat lom sa dua droe harus meuingat sidroe-droe ureueng. Nyoe gét-gét droe dua droe harus meuingat sidroe ureueng. Bèk duek gampông. Pakat ngon pakat aneuk kumoe, aneuk kak pakat. Nyoe hana ngon dua droe hanjeuet jak ilèe. Nyoe hana meu'ah ngon yah keunoe. Ayo. Dua droe mé ngon gampông. Padub droe mé? Dua. Peugah bangon, peugah lé meurasa geuyue mé ngon dua droe ukeue untuk di, ya, beuet u dayah Anwarul Munawwarah. Dua droe mé ngon. Adék-adék pakat ju keunoe, hana payah duek gampông ya ubi-ubi nyang tamat-tamat SD jak ju keunoe. Inoe na ijazah singoh. Na ijazah muadalah, ha. Singoh ta ijazah muadalah, taneuék keu dewan jeuet, taneuék keu geuchik jeuet, taneuék keu teungku imum jeuet, taneuék keu presiden jeuet cit. Ha, meunan. Payah beuet keunoe. Nyang ayah ubi-ubi hana payah duek gampông tadi, hana payah tinggai keu mak tadi, nyang bibinoe pun tinggai keu mak. Na tinggai keu mak droe keuh? Hana payah tinggai keu mak, ari meudoa mak beuseuhat, atau panyang umu, beumudah raseuki mantong, teuh-teuh kawoe sigoe na lé adoe keu ka jeuet. Ha. Hana payah tinggai keu mak, ari. Bah inan mak ngon yah tameudoa mantong beupanyang umu geuh, beuseulamat iman geuh mantong. Seunang teuh inoe mak geuduek daripada tanyoe duek i gampông, teutroh gampông hana peubuet, gadôh teubiet bak keudè kupi sabe malam, gadôh nyang main HP sabe, nyang peureté-peureté likot, nyang ka tarek bacut, nyang gadôh main HP sabe, woe jula-jula, lagèe hantu. Ka jula ka woe. Han geubuka pintoe aneuk geuh, teuh geubuka mumang ma tanyoe, mumang geuh keunong corona ma tanyoe. Peugah lé ma tanyoe, nyoe hat barô ka woe. Nyan aneuk hana woe-woe, péng jikatan geujak bak keudè kupi, pane péng ban-ban tawoe, ka nyoe na geujok péng lé mak teuma 20, 30, meunyoe na teupeue ngon geujok péng 40. Lé mak tanyoe pun meunyoe na teupeue ngon le bacut geujok péng. Nyan hana teupeue ngon hana bi-bi paih droe geusakai. Woe jak woe poh-poh 2, woe poh-poh 3, kalon cara-cara tanyoe gampông dum peureté-peureté awak droe nyang hana beuet dum pane lom. Ka pih jeuet ari ureueng-ureueng. Tiep malam woe poh 2. Tiep malam woe poh 3, pane lom awak gampông syedara-syedara tanyoe idéh di luwa dayah dum. Peureté woe poh 3 dum, hana lé badan, tinggai ulèe teuh. Hai badan na, badan na ka pih jeuet. Nyang na ré ulèe teuh, lagèe bacé lamon seumén. Sayang dah hana pun sakét mak-mak dibak geupike geutanyoe. Ai pakat ceumeucue lé gob, ipakat yak pot boh amplam gob, ipakat cue kaméng gob, ipakat lé gob. Ipakat hirup lem, ipakat hirup sabu-sabu, ipakat hirup ganja. Nyoe generasi yang sedang terjadi di Aceh. Makanya harus berangkat u dayah. Nyoe droen pilihan Tuhan, teutrok keunoe, bèk neukira sisat keunoe hana. Nyoe pilihan Tuhan ka trok keunoe, nyang lagèe-lagèe nyoe ka trok keunoe, kadang ngon droen gohlom geubri hidayah lé Tuhan, gohlom trok pih keunoe. Nyoe hidayah paleng rayeuk neubri lé Allah lam udép nyoe adalah neuyue peujaga agama lé Allah bak geutanyoe. Paham keuh? Paham. Makanya keuh jangan lagi menjadi manusia yang pesimis, harus optimis. Yakin keuh bisa? Yakin. Orang lain bisa, kita juga orang.